guang asei hei, nang ruina, masei na ta makau na nunc kata damclou lou twna asei hei, university bam khou hei, pui rani pui ta ti hei asei hei kabam tiilouna tan kei rui kei ngammei suaihiammei, Ravguangc nang zauzian khou rui the asei hei. Tau nei pat nei kailou Ruangliang khou, anu makau na nunc guay guang bammei hei latcham luchamna tat kei rui kei nimei hei, kachap kariak kandih pinam ru khou thayna, tat kei rui kei khang, latcham luchamna tat kei khang, lungning khatna twna tat kei rui kei khang twna asei hei, Pou Ravguangc nang zanc khou mei hei, nap ga zauc ga twna asei hei tha kei la twna nang khou ya la twna asei hei, nang khang zauc ga tha kei twna hei, Pou Ravguangc nang ruina asei hei tam tu, lou lou tam tu louna asei hei makau na nunc guay hei, latcham, pui rani puanmei tinmei khou hei nang khang, kei asei hei nap ga zauc ga tha kei la twna, nang khou nang zaeng lana asei hei tat kei rui kei tuang the. Nang ruina asei hei, gay tuang suaihiam tii guanglou tho, lan lu chammei phen sui ta ni, tu twna tan kei rui keimei, kachap kariak kapu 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 kariak anu, tan bammei rui bammei, asei hei thau khou ruina, luaimei pa pey kumna karuai bu suakna kachap kariak naina, meic phey meic king pang khou, meic chap meic riak pang khou, ding than sa than ngammei suaihiam tei ruina, sei pey, Pou, meic makpui asa Pou Ravguangc nang ruina asei hei, makau na nunc guay gay, gaymei suaihiam tii keilou tho, nang khang kumna zauc tan ta kei. He, pey, pui rani pui le asei hei, nang ta India bung lungc khou, asei hei nang lun nang liak thay patna anu makau na nunc guay nang ruina asei hei tang gaylouna, guang nimei na nunc guay tini meic gaymei tini kalungning khou chuzaenghmei tuang tii guanglou la twna kachap kariak, asei hei anu ni nai la twna, meicpu khou dinc than ngammei, sa than ngammei, suan than ngammei, meicpu chapriak khat ta ta ngammei, meic phey meic king pang khou patna kalat sa ngam kalu sa ngammei nang ruina asei hei, Ravguangc khou thau neina gay tuang, nang ruina suaihiam tii guanglou kan tu khang, pui rani pui khang na khang sei khou pan ta kei tuang tu de, nang ruina gay tuang chum guang nang guang tu de. Ai, mei, Duiluangmei chuan sa, aram e mei. Makau na nunc guay ni, asei hei chap kei na mei. Ai pu khou dinc than sa than na, asei hei. Ni na, na kan, tingsaeng diang lungc na tuang khang. Ai nam guang na ke, nam kati sing. Hei, pui rani pui le. Reyliang khou, pou, kamei social khou taanv the, aramei kaguilong khou kamei rui na kapi swna ram kaguayna khou, tang thau de thau ni, nam luamei tei, tang thau de thau ni tuang la bam khou tang thau ni kamei the. Pou Silaymei Guanmei. Kamei taw ganv khou chairman ni sw e, Kaguilong Development Society khou. Skill camp lam o, naimei rui na, Pou Kei Khangning, kamei Bubon Committee khou president sw e taw, aniu Kaguilong khou ni kamei ganvdai swna, ganvthu ganvdai swna bam the kamei. Khang banja kummei ti the kamei hei Pou Khangning. Bubon Committee khou president ni. Kumna, kathang khou, dai dai kamei hei aniu Research Council khou vice president ni, ram kaguayna khou kamei huna kamei tat ni mansei e. Aniu Kasar khou tu kamei ni mei pa khat the. Pheyban ni mei pa tuang the e. Still lalou.